Дорогие хейкунтенкун берени город, меня там Алексей Семенов, он начал стата бегине делю стата то билету гендер было нас петтеру, но на болгом таки не рисел жар, сону нары тюмен ретан кепсиях пет. Манна кылгастык бүгүнгү беребит сүрүнчаттан. Яңа рабыхарлы батас сыты стратегическая хабана вопрос он нуттан камната. Проект Огунана, конечно, бега будет жугуске тэгэвэр моста тутулнана сахагэрэ барта, коту илин Россия барта хайдар кахтана. Өлөнөрү тортар мостутуту та кахан сагаланы национальный брейкет чопчу кидде до бутунан бүгүнгү берибди. Үсөстө өлөнөрүс мостутун уратты өсө эби ханны көрүштөр күргелере суу канны кайыскалары федеральный салаттан национальный бланыгар кидде. Проект чечитнен быйыл республика та ханнак сууларга уопсе 19 эбиек болгучу бүтүктө. Быйылгы булан селигин читте ду хебетер эхилгиге көрүлүнө ду. Огону тойдуга кайдак истин патриот болуулатарын ситехебит. Жакчы күн ай дойду кимнен ыллыктары дуа. Бу неделага Илдархан Илибат табыты яган сихили ыртабыт. Олоктоо нехиленгени промышленностька. Биз так бул күнүнгө келен үлөбү жөндөр ток причинеттен урайлары тоо бараллары деген амнык эме үйтүлөр болуп жүрөт. Быйыл 6-чыдан такса олоктоо чат жакчы үлөгө кийде дуа. Маннанан тухана бербекке ыдылында. Барыта сака серигер оңоллар. Бастан халгыннан үрдерендер канна тестибитин бахаралар ол кенттен эмне тестилах болгона унан аны операциялыкканы ахар. Сага үтчата тыйыстымдыгыны тулуяр бияка сөптө продукциялары оңорун тахарыны бахалыр. Бутунан анал репортаж. Үйнер сылсамай улахан цолтала беле түгеннен лука өрөгөйдө хатта 15 жылын белетехен болар. Эбем этерете бул олох түлкөнөр булбуттары булу олехин келилер бул. Бүгүнгөтөн салаан бигине делети мүгүн таара бири битигер кыйы үбүлөйдө асылгар аналлах керчик сюжеттери таарыкбыт. Республикага тагас табар бахайыр үксүн сайыңы кемге өлөнү өрүс сүрдер кемигер тээбит таабыт. Онтон калбытын кыңгы сол туурор дере атчыгы уюктаа техниканан илжерге тээбит. Миллен турар олонна бастыгы учара тын солталаа тагастары тиердии олоктонор маныха тыйыс айылгабыт уратыта кыхарыян ардыгар икки сыллаа касаа бир сырынан илжен сөкүбүт. Төхөдө сылаас кеми баттаха олокко жахакка тахага сака сирин булбутун ихин өр кемге суол кайтыргыта син бир атактыр белдетер төрдөн тоннага дээр уюктаа техникалар 90 бүтүтө бирде адрестамы силдерин булалар ону ахан аны бу сайын өрүстөр улара каңтаардатардан эксалла быймайги өскү сылжыбыта. Маныха бүгүн неделе сагалынта Илдархан Москва кураттан уяңара инне кенде билбекке турбут өлөнөр хөтөрөтөр моста тутута оннуттан камсаата табылынагана экетенче хүрбө 5 жылга хайюя масыналар сылжактара ден эйтиндерен республикалык тактыра сүргелере көтөгөлүнө жакшы маны көрүлөк сурагы өркөтөстүбүт өссөсө 5 союз сагаттан бу проект көтөгөлүлөрөрү ухан тенян келин букадын дагы экетенче 30 жыл кенне бирде көрөкпүт ден өрдүкү салалтаттан эте сылжыбыттара. Маныхы Илдархан дойду президентке тэкетэнчо уанага сылга көрсү хүтүгер өлөнө мостата тутулуунагана элбактын антура бопростары баарылыктарын сөбүн чакчы итагатан барагы бирэ силиген ситерин тугар Владимир Путин тутууну ытарга федеральный правительствога соруда берди. Бу улахан үлеттен дагысты бу аспытылы быгаты жахайыттын бастан президенттен эмитне поручение аламарамын улахан үлені гитті бұд Россия федеральный министерстверін гітті улахан компаниялар гітті проектный тарелтелер гітті онны балараттын уже өйгіл уламыд эти білеген екедік этіні президент гелер бидін президент өйгіті мәхана бар бұл кені хақа херін хайдыдығыр бәті өту ханатын көрдірді. Бұл бігейт нөйді өхтәпіт, оның тұн бігейқы бұл қақайрын олық доқтор бұл қақайрын халықтадығар білен әпетіне сұлақан хүббе бәе сылғадылы Борисия правистаты хөпті ау бұхаралылықтырына мұстабытын тұтық бұтынады. Өлөнө мостата ситен котонун холлор түгөнүгер сака сирин кая багарар олоктоого Иркутскайынан салгы ток да эреэме хээ суок Россия кая багар угар курдат сыйылынарар болар.
Отчетугар харгита суох сыры аян хэттуум бірхэнгэ дээрэ үрдёхтэх. Онтан Россия транспорт магистральны сетемен сайыннары бир кәлім тосқолугар бұлырын төс үстен тақсы бұрайы келбіді. Мантан ұрытты анары ұрыңалан көрітімінген бион хэттетін ұлынан тұралар. Олар істергер өлінөрі оңырдыр ұлақан моста келді. Өсі тұста кәріскаға бүлі өріскі өз қалыма тұрасытығы бір күрген ұлдары тұрымданна. Маныға бейі қанал бұтығар бейді дойдылақтар бұтсаналарын сұбы күрдік үлләнелер. Моста тұтылдар олан надалақ. Әмі ұлақан тұғы үлі әкелі әтір өшіге өресті біт әлі. Оғылы бұт тұстарға бұлда әкелерім, аяндықтыра бұлда әкелінеке. Батта тұқарада кәтіға кәтіға мүлді тұтылдар болады деп үйірі болады. Әрі білек ә, сүрі бұл әптім. Тұқса ба. Моста жан сайды болады әже, сайды, еннеке қарды. Сол ден сайды, сол еннекеге қарды ден народ әтірі тұнара ұлбітча болбада. Өсі өбігелер біт сырға сола тұрда да аттарын ауыстарын көлінен, тәрінен, бәрінен, үрақ бағыттан, тайға түгіғаттан, алас сағатыттан кең артыға тақсалыра. Саналары сұрыптара бір болаға кең сер сонының істей білі, жоны сәргені күтті алтығы маныға, идеәлері нәтін әргетен қаян, күту, чай, табақ, таңа сұғы кәйіленен төнелері. Сылқоны күстан білеген сырывыт ол кәмінағар сүйінен төгіл сыйдам сыйда. Оны аған сорық сергі остол нүрін күрдік көні солынан айыннан долгыл жұтабыд. Маныған аған бәлетен тоғылу бұн дойдыға баратығар болбаққа сорық сергері ұтылывыт оқ күрдік суалтыр ғылар. Оның бұйылғаттан Россия үрдінен күттала суақына қайсысты балақ суалар ден националы бірайық олыққа кейленерер. Бейгі республика бұдбу федеральны тосқолға көқтіқті көттіған бұ сайынғаттан үлі күргім нәқтік барар. Екітінші үрбеттет сылы аған тұран барта 34 аңар миллиард сумма суылы ехі түрдіптен саңардыға тұтылуға. Білігін әйгі болғым тоғытығар тақсар материалы коллегам Иван Яковлев білімнәді. Кені бүйінгі сүзіретігер националы бірайығынан республика оны жоқ ұсқай соларының ұрыта тұғы үлі барарын ұрытан көрді. Мантанлы өлішөйдер көні суылы ұстын сыйылынларын айындыр болулар. Бүгіндерге табағаттан өлішөйге тиер суылы бүйіз бүтінні күтан тәңінен үліға келдерділер. Оттан бұ барыты күттала суығының қачыстывалақ масыны суыла националы бір айық чәрчетінен үбіләнне. Опсая 200-тен тақсат ғынша көп бор күтуынна, 5 ғынша шебен, онна ЧПС, 2 турба ұруынна, бұныттан барьерное ограждение 2 арқы километр, сигнальный столбиктар, Өлішөйдер үнелеріне бұйыл қаңаластыр суылыра меріменіне маңны үрбе бересті ұнақ суылу асфалатылар. Ресайклинген саңын маңнан олы бетер таз бұтырқайын оны бар әрге асфалы бұтырдан оңырдылар. Бұ маңнық нема бұдан бөғі онына білі бар ұстақ. Бұйыл 12 километрін ғолы бұты. Ол ғаңа технология ресайклерден. Онан үлі бар атырыр. Мен бар бұ технология ғақайырғар ұлық табғастақ. Бірайек чәрчетінен бұйыл республика тағымнақ суыларға опсай 19 әбек болғытшы бүтіғ. Тәх күн бүгін үліне бәдір әтті спеттерлітелер номну 10 ағыс участагы тұттарын олар олар. Бұлан бұғытынан сүйістен тақса километр ұсталақ суылың ұлықта құның бұланына мүтілі 92 бірген толылам. Білген бұйыға регионалны оларға бір әбек қалын тұрар. Ете яны олығар 10 километрдәк участақ. Ете основны үлеті барыта, бұрын үлетігіні барыта бітті. Кейін қорат ұлысаларының ұру тұтақ солтала ақыл құрды жоқұсқайға националы бірайек сөнінен 2-тінші сүрбет төтсіл бүтір дері барыта 200 километр ұсталақ солы есің ұлылуғам. 31 километр саңардылын береға 7-10 километрге қапыталыны үрмені ұтықтырам. Бұйылғыны лаққа 19 ұлысы үрменінен ұқтақ дембіланынан мұта бастан үләсін тәтімін әқтік сағаланан ең кәлін тардылын әбейтін үрдінен анынан ұлылар ден әлбәк әті есеме барам. Оның интеғай тұраталарға салалтаттан күтан ұқтық сұруен үлә син бидери хубартида. Куттала суғына қашыстывала масына сола ден националы бірайық чәрчетінен бұйыл жүкүскайгы үгісілі ғытылына. Ол күрді хүрбе 5 километр ұсталақ сол ремонтынна маны сәрге марқаға 2 онна бұ пригородны бәуелікке бар Шыстаковканы торуыр үрәққа моста тұтылындам. Маныға бәдір әчеттер бұйы бүтер дері барай объектерін тұттарық тақтыр, өчетугар балтыра миллиард кәлінге үп туғаға тұқсықтақ. Был у нас проект программа на безопасные качественные автомобильные дороги Унтоус объект Анголна. А Унтоус объект там бьеха из моста, Шестаковка, Мархинка, он на северной.
Он подъездной гол многодетной семьи Ларга Туха, микроинсерный гол на Алтакилометр. Срок завершения работы до конца октября, тут траган срок до конца ноября. Жукуске корот соларының оруга үлі тэхэді Харгыстанлар бойынан түміктір сұрыптақтар. Манна қашыстыбы баппыруға көре еғін намно тамаран тымны түхен жығыла әхілгеге көрі чақчы. Олды болар Жукускайынан бұрайек бұйылгы үлеті түміктен ехтәк. Отын тұста бұрайек үлеті кетенші сүрбет түйет сылғы дері салғанан барғы. Ол кем ұстата 34 миллиардтақ үлі қамназ барықтақ. Бұ түмігер республика солын 39 бұрығына, отын корот солын 15 бұрығына нормаға беттер болуғам. Иван Яковлев, Семен Семен. Артур Старостин, Сахасире, Кюнтенкюн. Татлохтохтора, Букенерга, Дюкюри, Тоской, Даул, Курдик, Итик, Кюль, Тора, Кюль, Игидей, Хайсханан, Молову, Санга, Артига, Хар, Юрюля, Тигаридлер. Уонан Саларго, Джон Багарбит, Расаната, Тулан, Юле, Федеральная программа, Нан, Юбиленен. Татта солу тутар көрер истер тәлттек үйінен аян солы тәргенне. Бұжығын үйріге татта таустыр бөліппет әмезіртті. Бу сыйлы сатар солунан тимир көлер гыстақтыр субурғалы аяннан уруйы кытта саңа артық сымнағас аяннақ болуғын түстетілер. Игидей нехилеген телеқ баттаға тұтта, мантан бір көсейчі бар, жүлей нехилеген алғыстақ артығын арыйы болла. Алты үшчекен нехиленелек жүлей нехилеген олық тоқтыры бұ өр сыллағы барақа баға олыққа кербетінен мұңытур мақталарын салалтаға түйіннері күністері түбігір бүт суолу тұтатчыларға анатылар. Бұл олы күйіппе пітір аттаға деп отын. Hübbet hatta kahal turasın. Kebi bu bu batı valda hatta batı da gördü hem hatta. Bu ayak hılla hatta debdegi ona doğru köylü hollara nahanır gete. Allah kırı hova hatta ondan bu hatta üp karı körülen ondan tan Allah tahtaga tohtalak nahşöy bu. Сайды солын тәргеппі жон бүгін үтіменнәк үйлі үліскәннәк сыра сылба барамысылларын үті өтімігіттен жоғын сығына бұлттан, жон мақталыттан үйірділер, долгүйділер. Біз сылығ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 
онда беринили аджан үлэдилдер. Ага он чэнки хэлю, онда эмэ бир очо техника. Аяннара уруккуга колоно суох түрүген сыгыдам сырыланан улус кенеттен туура көлгө часараң арынан элерден келер болбуттарыттан бээлери да сөгө мактай асылжалар. Агуон 9 саастаак Жараф Агапитович сылыйдер эре суолу туруккутан оройоңга велосипединен барары белемненер. Шетте онча хыл кетешти. Ванна бу кыйчам билин агуон 9 саастаак оннер мактанан бүкелен. Олок корук тымыра саңа суол сайдыы түрдө болан Джон Уйгулах ологун керек эскилин түстээтин. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Сака телевидениете Татта. Эгине деле түмүктөрүн таһарар күнтөн күн берини көрөгөт, билигин реклама токтобу толкенне беребитин салгыкпыт. Күнтен күн берин көрөт. Норукка бир берген эти бар, тугу хыан, ону хомуен ден. Онтан кен туттар таптала сурячы үткүннүк урыстырап, этен турда. Үтчакын оғон кихили сердахына иттахына кырдер саскар кута уатсылағар сылания угутанын ден. Чақсытада кырардақтан сағылар болыға, аға көлөнаға үтік табыл, едойдыға таптал, берейнелек болу үрдік сынастыра. Этінтен сеттера Народ фронта бүтін Россиядағы общественной тәрілікті өрінәчілер саналарын, үйталаспыттарын қолыбырдоқпын. Магарабын. Ол күрдік үйтігі хоридабы тоғылар хәтті 11 ғаннара дойду патриота болабы дебіттер. Истерге білден турар. Олысы жүге олгынан баран оға аты оға бағар доғырын табарын түктен онды кәтеген әмесі. Онтан кені джинг төрәбіт дойдудын тапты ресурағаттан кығылар, оны кені туғар әппетінесті болуылатыра бастатан туран төріпіттерттен, ол кәнне ойячыттан, оны обшестуыттан тұтылықтақ. Аны бүгінтен сағаланы республика қаз бір өрен әсіпті урокқа кейренінне Россия өрігі үретін доллы ғыта тардығыға. Ол күрдің неделеттен, бұ неделеттен сағалан сақа сергер бейге Россия некі кәскел бідден бірайық сағаланна. Бұ маңдық исқағаннақ яққа елдарқан сәтенне сүрбек өнігер үлі баттаата бір бастықындан бұ жағылы жокузға көрат 5 нөмерді ауыз көлата. Өйен сарсерді оғылар кен туттан тұран.
дорогоно атыгылатылар. Республика ағабахалыға кейінлергітті тәңгі ұласта, етеніне сыға сергер, үтчаты етіге улахан қамсағын сағаламыдын білдерді. Гимні ұлыр бұд, беге тұрабыды дұбытын, таптыр бұтын, ұбастыр бұтын, көрдерер бәлеті болар. Патриот мен сана бар, дұтын таптыр, беренейлер, кене сәддарын тұғығар үлелер қамсыр. Такие дұтын хембер умны хоқтақ, келі бар ғдзяқтақ. Она меганавар хамы главное кие тюрявитлунам на хохтах. Патриоты и тягне бастатон туран ого тюрявит дойдутун историятын милехтах тянут. Сакасире мадун Россия кинг тутута боларгар. Россия гражданина боллах пуна. Кайда тюгенье ехин тюлюхтах ден бу оскола кайската и тюрюлететинник болухтах. Оғаймақ білігін балысқан сайды түрген тәтеміттен қалсықтағар өссі сұрағардығар ұрыт түйен араға табылар. Оны кейін қабанына ұнышынан түйінгелерге сылдан білеққа, істеққа, жа итінтен самай өте өртін сүйен ұлан таба туғаны өйелі ауғы әтімнағын оны тәңе дойды историетін білей. Оны түйел бәлән оларын ұрыттар культураларын ұбастағын түрін селінің егер әппетінәсі болу итенде кейілі сердәк дәгіттер сатабылла ачаты тақайын тағары. Бұ болар, анал ия сүрін тосқолары. Андай дулар еді, цифровы хетім хүрдіған әлбәті әйке барта білеген интернетке бара көсті. Олхен біхеге онны сөпкі таянамыд, сөп табығаста ханға ханалары онтын тахарамыд, оғылыр бұтын сағалы идеқті ақыт. Ол күні мана хамай біле түгі тіраға именно бұл патриотизм болуқты. Сахасерин соғыру өттін ұрытан сайды территориятын тұтақ резидентіна Колмар компания болар. Тәліптаға күн бүгін 5-тігінші кейілелер 6-ын ей тұрғынан ұлыстарттан ағуанша қатчаты үліға ұлан олар олдар. Саға жана қайдақ үлелдерін компания үлетін қамдыған Евгений Тойтанов местетігер дейін білісті. Нерингүрі районығар бар чоғу қостур Колмар компания күн бүгін 2 бөдін комбинаттақ. Өскөтін Инагринске участыққа шақтатын тұтар боллақтарына Денисовскай кене күн бүгін тегінетші үлелі тұрар. Онан бігі ұстар бөлі ұқпет бір бастығынан Денисовскай шақтаға сылджан ұсловияны білісті бет. Сүрін үлі кейлер антан 100 километр тейтші барар. Онтон серілдіктен 300-100 метрі дірінге ұйдылар. Шақтердар үлі лиршіндерігер анал техниканан часаңарын кәрейті аяннан тиелдер. Шақтыға кейлер қаз бейді кейхе бұл ғучылақтық маңнық самаспасателден тәлел тұттыралар. Ол күрдің бұл ұтчығы тәрел кейіне ұқсаллақ түгенге 2-3 час кәтейе түгінер салғынан қатшиен сөп. Оны тағынан бұл сүйіс бүтігер бар фонарик бұл маңнық күра аппаратқы қолбонар. Бұл аппаратның үйе әлірі диспетчердар үлігет қанна тейбетін қанна бар бұтын кәтей олар. Денисовскай шақтыға күн бүгін опсая ағыз 710 кейлелер. Манна лава дентерлінден күнге 10 тұхынша, ғыйға 300 тұхынша тонна тас чоғы қостылар. Денисовскай шақтың үйген өлчебіт манна тас чоғы қайта қостылғырын көрдендер. Ол күрді манна лава дент 300 тұхынша тонна ақтырет бар. Бұл тәрендіге қамбайын сирим анымы көрбітен, үйінхә түттен алдыра, түттен қайтын чоғы тас чоғы мандалдыра хөкен үндіретін әттахары. На сегодняшний день именно комплекс «Фамур» добыл 1 610 000 тонн угля. Бұл жақтартан қостамуд қара көмігі Денисовскай қайыны байыдар кәмбінәкі үлджәлдер. Жаманына 2 сүрін үлі ұйтылар. Тас жоқтан ұмайбат кірді әғеттеген ара-аран растығылар. Ола ата қачысты бала оттық боларын тұғыттан суыттыралар, ол кәне ұғытындыған қамбататалар. Маңнық анал неманнан растамыд тас жоқ сығыната үстігіл үрдік болар. Сілестерінің ағыл ауызым, тәрдіс разрядының. Он за полтора года до 6 разряда платным, он бригадир флотации. То еще и исполняющий обязанности механика. Бөдің промышленнық компания түгі үлігеттері бары кәрете иделерін толыру бағылабыд жон. Антон Находкин өреғін бүтерәді инженерінің келбет. Тоқ бар бірі ек барыта кене лейтіні хінен ағыр. Қалабыра саңа товар тұтылықта, например, гараж, либо отвал, оны мен автокат программа проектирді. Вот опять на Рахан. Горный диспетчер, горный начальник. Он на там селесе, вот доктор, он мастер, да, рейн тахавы. Білігін қампания 2 Синаглинскай ден қайыны байытар кәмбіне әте тұтар. Бұл Россия чоғы қостур салатын бір самай ұлақаны бейегінен болар.
Икиси наглинская хайны байтар кембинет, икки тюхмеган тутулар окурдук билген минкен невере биек бастыка уочарта джанжайар. Бу тутууну икки тюхинча сюрбе сылымыйын тоқсус күнігер улукайы хеттон бес сылдақ юбилейгер үлігакиллерер соруктақтар. Отчатугар манна сылга 6 миллион тонна тас чоғу ағалан кидах умайбат еттігіттен растықтара. Онтон... Икиса биеги, икиса очаратын манна сергестехе, тутоқтара, онна икки тыхинча сюрбе, икки хылга, икиси наглинскай толору күйінелілілен, сыллата 12 миллион тонна таз чоқ бу комбинатныңгі ағыға. Биек бастакы очаратын тутута, исөттіттен бұқырды көскетін хайында байтар комбинат төңдөйін, нутча компаниялара, онна бедері ачықтыры тұпып болақтарына бұрды ойнатын бартын авиктен Кытай компанията тұрорыр. Ол күрді кінлі білген маңынан омно сүйістен тақса испесилия ғылан үлеті хаджалар. Сейчас мы перегружаем оборудование, например, токовое сейда, центрифуги и вибрационный крохот. У нас есть много партнеров, да, в России. И между нашей компанией и Комаром уже установили очень хорошие партнерские отношения. Компания барабе еген икки тыгынча сүйрбе сылга оңорон бүтердегене бахыркай буланнах. Ол курдук аңардас бир сылга 16 миллион тонна таз чогу костон батарар соруктах. Евгений Тойтонов, Григорий Николаев, Күнтен Күн, Нерюнгри. Эти курдук Колмар компанияга сагасерин согуру өттүгөр олорон жону сергени үлөлөн хатчер сыллах стратегическа хабанна камсаган ытыллар. Опсайнан республика салатта текетенче хүрбет төт сылгайдере олоқтоқ нәлінеттен сүрбетті түйінче кейіні үліға келдерер бұланна. Оннанан арас қайысқаға иде берейте кылгас курстары аныр. Бұлдырын екетенче онағы сыл түмегінен олоқтоқ кадрдары промышленіс қаттосқол итінен барытта 5-тен тәхеттеу сүрбалты әтчет үліға келбіте. Балардан 30 састыргердері екетенче 300 бион әтті, онтан тәсеріттен түхінче әттеу үстен тақса әтчет промышленіне үліға қабылды бұта. Этінесерге анал промышленіне өйраққа 900 кейі идеалан тұрар. Онтан 2019 жылғы хүлбекке промышленная компания үліғаларға бәлемін білдер біде. Сыл аңарын төмегінен үстіншетін тақса үтчет үлі болды. Мантан түйінші күзбен үкіте біз тақса ең үліға кейбет. Маныға бұйыл батчал бәккегі үлі бұл батаға болу ден айдан тақсан сетерілі абыласығынан үлілер контролдур департамент бір-бергі үтті. Түмегін онына үлі местеті қайдақ аттарылан туық қалғаны көрсөлдерін нәйлене жарықта боларын қатысер департаменттан тоғыласты бұд. Анастасия Ивановна, дұрау боларым. Здравствуйте. Дәуті бұл республика ұлықтақтыруы промышленнес арасалатығар сыстан үлілігер қамсағынларығар тұнты қамсағын сағылам бұтайын балайды кәм болды. Маныға анан туғайын үйретіні бұ иде берені әйгі департаменттің үйлән сағылан үйгітар. Маныға бұ төкейіне үйреттігі тұнына қанлық үрінен иделерге. Құлыра бұлырын ол ағы сөз сеттің бір кеттен үйреміт жан істереттен үйдеті ағыған бұрыған үйліға керен үлілі жадыр. Сім бір бары ол үйріға бітерді бітті үліға керен атанымат, сөз бұрыған қанды болды бат. Кемірі лесіней семенің австралисты олақ болар, кемірі ол үйрембіт үйдетігер өпті бәспәді өппенден үліға жандырмай балдыр. Отан жанрдық қандық промышленный насқа ескатын талаға түйірі, оны тәбе ағат әттігіз, хорық түгенге үлелерін серендер, төнің кәрбі түгендері ме бағалар. Ол күнім аттан хемі бағайыр өттіген үлі месесін бұлар болады. Бағайыр өтті үлі ақ ерен, потому что кейі үлілен бағалақ, кейі құлбары промышленный насқа үлілен үлі ұлан специалны бұ үйренен баран қайдақ үлі аға кері хуға. Кені специалны бұ трудовой местаға бейік промышленный компаниялар кетірі согласияне баттағым мұд. Бейі үлі аға үйраққа үпітшім мұтын, үйраққа бұ күтшілақтық үлі аға лағаттен. Үйраққа барарға туық документ үлденәрі бұ қанны тиен бесеққа тұстақтыры. Үліті хоқ не обязательно кені кәлен үчокқа үліті хоқтың ден үчокқа тұрбаққа, не заняты қолыбыра үліті хоқ жарғы хоқ бұланы кені кәлен бияқа документлерін тұрдығы кенешкеттін паспорын бердіғаны, онына қанды кәрі ол квалификациятын үйректіған туғынан документі ағылығаны бігі кенені үліті хоғаның білінмекке, ол бұл бәқ справқа күрді әуәкөйт үлілі бар баққа қалы әбетер үйрағын бірақта. Чотығар бүгі яға туға петіне сүгілдері?
Хочетен нюрере бюджет, хочетен нюрере инденде. Аннук обязательство не хеленнага хох пока. Атан хох баше аннук бланга аннук вопрос даже мы не рассматривали, потому что государство несет социальную ответственность. Да он тумикке никиге блангет улагет. Осенам табу эхидгилларга олхтах кадрдаре промышленности гетир тухесухерар блантурар. Бо осентабр октябрь гон, но без улуганан хиджан алданга нерингрига. Мирнеге эймекенге, он на дюкуске коракка был проекта кыттар кампаниялар бергеркелен, беги бу этерсы правотын 5 тэгенчеттен таққа болырын, он на бұйыл 6 тэгенчеттен тақса кеге үліға келбетін бегергеттілер. Күйчес кадыра болуына хорық тірілтелерге 11-ын, хорық тірілтелерге 30 кетие бар. 30-тен олады 10 кеттен 3 кеге ұрайын бар. Он ол 30 кеге ұраяғына 9-тен, пределах нормы дейді. Ага, охарманник, жаннор, кирам, брендер, мене, мене, бастах, кири, кири, урай, урай, болбаттер. Олегин, бихи проект, потом, оттон, тюмик, так, когда ты лягте, не ханалатлер. Анастасия Ивановна, бихи, ты лягте, хури, да, кар, махтанавун. Салгы, реклама, аваравит. Неделя тумиктерин тахарар күнтен күн бери үстүмөгөн салгыр. Үстүмөк бетир бу агаяк сылтан бетте холокко кирбит номно дохоту ахсар телтага тия атактарга турбут ванна сударствага нолок киллерин сагалабыт. Урутан сайди территорияларга резидент бүгүтнен үлели сылжар кампаниялары сырдатабыт. Бу нене эки үстүмөк бетир сахасерин согуру өттүгөр туакамса амбаратуран сырдапып пыт болана аны кангаласка айны бит болгомто келер материалга. Сага сергер темирден оңорон тахара сыхтартан би дестергер келен турабыт олтурдук үгүскө истибите бола сахалепсинеледен огунук умайар охоктору оңорор собот ан бастыгы сыгар кидибит. Антон сыг билден тур барта темирден оңорор болан охок буллана алтын агыз деталтан турар, онтын деталлары бардын ан бастан бу оборудованияга баалар. Ол кенде бийде атын сыкка көр. Кангала суртан сай дителге этин хига турар, ухунду гумайар охогон урар сахалип синелехтерли тага тиебит. 2010 жылдағы Литва охогына тыглан сагалабыт кампания маңны уйта охоктору агалан эргенер бит болагана билигин собокко охогу бүтүнү оңорор кыктанна. Это нахар бутым курдукмандык собот республикага иккелер бира анабыр алмастыргар бар. Олерен алмаха костюртелитте охогонгор бата чахчы, кени сүрін үлете бейтін үлетігер хамнахгар туанар септері сәбіргелері оңорон тахарар. Онтон темир охогонгорор сыг, саға сергер соғытық. Охоктор боллағана уапсая алты көріміне охогонгор обыт. Охоктор бұп боллағана махынан умайор охоктор ден балдыр. Онына универсал мас жоқ кене ден. Онына квадраттарынан, оны киловаттарынан рақсалдыр. Олар 10 киловаттақ тен 70 квадрат қылы, 100 киловаттақ сүй сүрбе, 410 тен 205 квадрат метр алы. Литваттан келбит охтор эксперимент көрдік 4 сыл атылабыттыра. Оны бүкім егер тоқ итағастағын төхім айыр кықтағын бұхаралар. Жау көнне тәрілті чөпчі сыл тұрурынан бәйен орын тахарага сананар. Соғыру дөйдіттен келбет уже местный производство болды. Полный цикл производства оңырылманды. Бо биги условия у тебя хептякна, холобра руку лепснели хоктоптан топсарви валтен киллерди бит, холобра во время улека мигер уже костюм кил бит недочетан батун ларта мут, юсан зольник ан оран алларанна ноттор юхенна ноттор гна оран тахарду бит хоктор. Тимире баратын Россия хеттен атылыхана калалар. Келбит материаллары маңна юта бастыгы сыха киллерен охок бастыга олуга урулар. Ола бетер бары детала манна бұхылар. Жаол кенне бидде атынағы сыха тақса. Арас тимінде тұттып. 0-5 лақ, 0 7 лақ, 2 лақ, 3 лақ, 4 лақ бары бей комплектка. Охоку тұтылды. Күнгі 3 аңа охок комплект полностью. Тұтым плазма охоку тұқпын. Он на то сварщик тор. Основной юлия это сварщик был.
Мана чеку улан, эльбах кейна ато, кейбики, спокойно хайрли. Огурдук Тимир, бугурдук бухылдыбытын, кэнна, манна тутатына, охок кейвин, быларын надатыттан, анал абурудовын яғаланнар бугурдук төгүрдүтен, оғылындарын кебихэллер. Урухолы бара бартын, илиндан оңыра боллақтарына билигин абурудовын не сүддағал бәта ден этэллер, онан кейлита манна тутан қабандары бейлитігер ба. Ох, билер, бик курдык уын синегес көрмінә. Тоғдетер кіне өр умайыргар маға әбетер чоғы үйеттен сен түйер. Онын күлім гынан қалбаққа ортотынан бір суккаттан үз суккаға дере аргүй умайыргарында. Салғы оқ сваркалыр адделға тақсар манна қыраға қарақта сваршиптар қанандағыны бұйға суық гына темірі сығыран сағылыңлар. Бір оқ примерно 4 час, 5 час. Асырдаттан, асырдат олыстан үшке дере олыр. Эбе кенті, күн үшке олыр. Онтон аннара оңғылы керек дарсы соседний кабинка. Кәмі тому әмен туғынан кейін орар. Қырадағыны сүйхалға стақсат түгенігер оғық толыру күйін дерәп күйіғын кәйектер үзер. Олығын контрол қос-қос оңғылылар. Де оғық форматын ұлбыдың кәнне бүгірдік. Тустунан боксалар гаде сваркалан сагалылар манда ол сварка кенттен боллагана де иккита гуллан бугурдук нучола така операциокана ага бастан халгыннан үддерендер канна тестибитин бахараллар ол кенттен эмне тестилах боллагана унан аны операциокана ага же ол кенттен бирде же оңолуудун кенне таас оттун оңорууга тупсарыга үйтүлдүк. Оқ есетті барытта толыр бүтін кәнна салғы жа тас өттін бүр ерсі қақы өрілдәді. Манна туғынан үләеттер темір лиғы қырас қалан, оқ тағынағы үллігін бүрген бүтәхек үлі кейінлер үлілерінен ағар. Оқ қынтын бүтәхек деталылары бұтыралылар. Бұ манна ұлағына тас өттін ағы лиғын мебәлері бұғаннар, бұғымнанлар оңырылар, онына бұғырды қырасқа өрілдәді. Оны мандығы мен қырасқа өз сиқы көріп қайып дұғына самай бүтехекке маңына да мұғаттар бұғырдық оғы бүтехек көрімген оңырылдан бағанына барды. Егер мандық тағыттан үтік бәтін дегенде мандық үліктәк болар, ол үліктәғана мандық тұпсаға көрімген ақында дейінен бүрелдер. Оңынатын оғы Бұл нержавейка. Онтон думахот и генератор будет, чехла Николь де. Утеплитель будет, он будет каркасный кольца дохода. Каркасный кольца и гига гида тутара, фиксация лыра, фиксатора будет ралда. Монохода. Компания Ангарда Сахари Серигар Болбакка билигин Россия региондарыгар тағысты. Бәлдетер Санкт-Петербург қорыққа түйі. Оны ағын бұйыл сайын экспорт бұстапқатын кемеген Қазақстаны күтті сөбілігін ұғынлық майыр оқтыр экспортқа тағысылар. Білінгі тұрғынан болдығына оқтыр бұд Новосибирскай, Иркутскай, Улан-Удэ, Кемерово область, Киров, Санкт-Петербург түрдік дайдыларға баран тұраш, білінгі тұралдар. Оның атты бұйылғаттан оғығы экспортқа тағарды бұд. Қазақстанға выставқа ұрам бұд. Дейлер болан Қазақстан рыныңар керен әрі бұд. Оның Киргизия рыныңар. Білігін бұға барылан республика 4-ден тегін жолықты оғығынан отынан 7-ін сұлыптар. Онтан мандық оғықтары атылығын бағалақ, әлбәғар әрі сұғына өтіріп татар. Қолу бұра жоғыз оғықтар әтті онтан сағаланан, маңынан жоғынан барар артик лепсіне әлі 112 тегін жасыл көбайға дейер. Министерство ЖКХ-ның ғытты программын оғылайдыр. Түйе жануғар ғаз, центральный, от кейбет дәремелерге оғығы оларға сөйге оңылығы. Оңынатын бұ қолуыра түйе жануғар бар оғықтырттан, классический оғықтырттан ұратытын сақалепсінелі ханға маңдық күрекі атчығы оғығы оңыран тағарды. Бұ оғықтырта дейін болаққа
Кини система хол бомбат, бейте тибирер. Он манна, идигер, асастыркада, сёп, манан доттуккахэп, эбэтэр уэхэннан доттуккахэп. Манна холобра, уэхэттэн арианды береллер, аванды береллер, ванна, эскэтэн аларадтан оттор боллаха бугырдыга мия ариар хабар хиддаг. Ванна то бухох, бир хүрін ордатады диян холобра, гаражкада туханаккахэп, үтэнгэдэ туханаккахэп, ванна каракы жоғыз жаға мия туханаккахэп. Он бир ордук сенгары көрөрө ден мандык уоту оңоро автономный эмне оборудованияла. Салгыылы турар экоплас обоккатакса быт бузыкка полиэтиленовый турбалары оңоролор. Онтон турбалары сага селине электригер уу сетиментар дыйга канализация утагар уна газ турбатын уракка тууаналар. Өскөтүн урут сенни газ турбалары үлдерен сагалаабыт буоллактарына 2 сылтан бетте кете дистак турбалары кутары багалаабыттар. Урукхоллар кетен атакка оро 3 түгөл 4 түгөл латта якаа даже оро булырын элрахыл 200 км тубанын бу болоктуна буйыл буллагына сайынганыл уже төсү оңсуз мен уже 500 км тубада кыста билгин маннык турбалары туганан үгүс нехелектерге уу сизинин тарталар маныхан нехелене когулаанынан үтүлөп программа көмөтүнөн нехелектер сайынгы түгөр каз бийди үйөл уна кашылдарын сетия сорукта бир сүбөндөн маннык кабаана проекттери өйгүл көгүлүр болула бугурдук канализацияанан мыт 315 диаметрда турбаны оңорорго сыйлай бугурдук уун да кең да аны сыйык бар болукта окурдук ол бағығар турба сүриеті құтылдар, ол сүриеті құтылдан барам бұғырдық ағы ұстан тәлер, оны баран істағына анау ететер түйімегі астынғанда бұғырдық ұнан вакуум оңғылдан, жа бұғырдық мандық турба форматын ұлан ағы бұғырдық баран ер. Ұ турбаны ұлан ана бірлевік ұнлары болмаққа төхі бағар ұңы дие оңырлықтарын сөп. Телте маңнай утаатын сирге турбута. Онно уотун кемтата олус кырабу олан кангалас урутан сайди территоригар. Резидент бұғытнан кейдер. Білген уаққа кағалғаны көрсөбет, онон күнге 2 соботу бир тенгінен үлелетер кықтан мұд. Олкуды полиэтиленовый турбалары Казанттан Сакастанлар оңыролор олкуды бұманны анал кулларға полиэтиленовый сүриот келер. Толыру күйінен үлелер боллаққа. Үйге ортатынан 4-дан тонна маннык сырьон көніктер жоқ. Оны манна, ола бұра бұ хобокка үйден көрі қынады, бұ пластмасса полиэтилен турба ағаргар белелек болар. Аллан көк, әветер, арағас, аллан көк бұлағына ұғы туғанылар, онтон арағас өмінек бұлағына газ ұтағар туғанылар. Улахан турбага үксін сакаханын үлелер боллақтарына сенегес турбалары әрдеттен күнін кәңме білемейдер. Ол нота білден тұран үгіс үлі кілгі сайымыды көрігілер. Онтан қачысты бәтін тоғылас бұпыттығар турба сағасынан тұйыз күнін ордық тұлы үмті. Ол оныңғар етігі сот жөсөбе соқ. Эти курдук кангаласы урутан сайди территория тигар үлели турар тарилдалардан бу сырыга 2 соботу кепсен астыбыт. Кинер кен күрэсте хилагырынакка сүйүлө калар өрүттере ден барыта тыйыс айылгалак сагабыт сыригер орун оннугат табагаста бордук жана орун тахараллар болот. Онтон территориялар манан муурдаматтар буланыры гүз олтугунан келеги берилер дигер. Эвенет такка кангаласы урутан сайди территория тигер эти эккере терилтенден муурдаматтар атын кайыска ылсан үлели турар соботтар тустарынан келер берилер дигер хаятар дагыны кепсекпет. Эгіні делі түміктерін тағарар күнтен күн берені көріғыт, біріген қылғас реклама көнді 400 түйім әптер керек бет. Каналғыттың теймен сотыры көмінен көрсек бет. Әй күнтен күн бері түміктүр жағын көріғыт. Ол күдік түміктүр түйімәк бітін әделі білет үгін нәріттен сағылы бұд.
Народ депутаттары сердек күн 11 сочарта сессия амустан республикаға солтала өрттерейген тоған жүлестілер. Мұнне қабе беске абыланнан бұт түрдің бопрос ұрыттылар. Ол егер икітенче хүрбе, итенне бұланнан бұт икітенче хүрбе, бір хүрбе кесілгі дере республика бюджетін барыла бастықы ағыға көрілінне. Бюджет бұт социалыне қайыз қатын тұту қабыт, но тоқта мәккөрі ғоқ бары социалыне вәхәтесі білі бінді олары бұт. Бұ бейі бюджет бұтыр бүгінгі барылынан көрдіққа 3-4 миллиард, 3-4-5 миллиард қадылы қарчы социалыне бұланданан тұр. Республиканы электрегер билийни верага таргата бар быт учуталлар 2 миллион ылыктыра. Өсі бир уратыта ден программага бөгөн бегер дерес аста орто анал итенне үрдүгөр ахта педагогтар кытталлар. Уячылар тесерин осколатыгар 5 ылтан итагаа соо үлелибинден догубар төрсөлөр 90-ны 13 күнтан саяпкалар музыстар 15-гер дере хом уяктыра. Сүймердәһин аспыттар сөбүлөн урсан аксыны басты күнен арбакка тустак төлөбүрү ылыктыра. Мен битерде үйрөкмө битерде бине бәйәм төрәбит төйдүбар төрөт борбар жоннор бар билүүлүгүн бапагайны хелегер ситер үлели бирекм бар. Нород тапталла ырыхта Валерий Ноев агуын саан толбут күнүн белететилер. Таланна ахи төрөбүт күнүгөр сөптү бәһеннерен кенирларын корат кин уусалыргар бир час устата тыгаттылар. Бу мандык сонун терени коротлукта октора ахани эчилер сергейтлер 19 күйлөг атна нороттор догурдугуларын жетин аттыгар бар ыры аячылар скевдергер Валерий Ноев скамайкатыгар кини бир дойдулактара үйөрөп бит оголоро чугас жана себекки жербетин урдулар. Мелодист сырдык атын актан санан астылар. Бүгүн бу эхабит агуын саан толур билөйт ак күнүгөр проспект Ленинандан хамтыбыт бу кини ыраларын холбабыттар. Алыс терген өрөн туран эхиттибит. Бұрастар келін сәлілік әмкі олақандық беремек болу ден әтелдер. Маныға олақан жоңы саңа препараттары әмі томы келдерер болақтарына оғаймаққа әлбәқ әмі аныр мәне әрдер ұстық. Бұ анададың бұ простарысы қасыргер оғы сәлігін әрдеттен сәретті бұхары әмтәйін де научно-практическа конференцияға жүлесілер. Дойды бұтығар медицинна сайдан төхеді сәлігінен ғалдар жон атчабытын үрдінен Тустах ого санаторийгер сыллата республикаттан 600-тан таса крачан кирер. Частыга жерголору не специфическая группа риска деннери үшөйдү кетен көрөм диспансерге тебестен. Бу бехидаганы курдук санаторий учреждениялар ыйтан оздоровление онна диагностика мутурлуктар. Неделе бұғыланыттан ұллаққа чәппер күн үйнер түйінігер ұсалдан ұлығын барғынығар 12 квартирала же ұмайан 2 кейс сормасы оланна. Же үрдің бүріхіне түргендік ұмайар анығы материал болан ұат түргендік тарғамыд. Же аңара 2 тәсті ағы бет ұлытта ағыз квартира толыру ұққы бұлданна. Бұт үмігер 6 ғыл ағыз қалан анығар қалдылар сабағалағын бұдынан ұат 2 тәсттен квартира еттен тарғамыд. Оттон Нюрбаға чағына жеға тұрбыт бағарға үш саста қоғыны күтті жақтар сұрымасы оланылар. Әбелері соғытақ бұғамыд. Алжарқа туынан бағарына жасқа ғылары кейі көрінтілі абыд, маздені уот олар чұсал абыд. Білген бағар тоқтан тақсы бұтын бағар алар. Сақынын сыналы көтіруетінер кампания документалы кейінлерге бұрайыға федерация 2019 ден 5 түгілін ұтылылар бүтін Россия тағы ағыз телевизионы конкурсқа елағынан болды. Үрдің нағырадыны Москва қорыққа өрілі абығыға тұттырдылар. Бұй кампания бұл жүйілдер сүйбеға Паследам, Государственник, Емшиков ден Иркутскай саққа серін жам солын туына. Әтті сериялағы документалы циклтан бір сериетін көрдірді. Маныға айар бірайық Большая страна узнай больше ден анал номинация кайлағынан аттанна. Бұқайсқа Калуга обалғыттан, Краснояска крайттан, онна Дагестан, Белорусияттан әме бір иделяқтыр біт. Кытынылар. Декан вере хам бараннар национальна вещательная компания ертерді. Дәвәк көбін ол хам байды көребіттен қағытаты, онна бақыланнаты. Онна кылгастык тыл бербиттер, онна тыл эппитим, онна махтаммытым. Инни фестивальдар баалларыгар биги кыттып бут нахачвейден махтаммытым. Салгы сакалы бешет бу неделага тух сонун нагын Оксана Устиноваттан тухлабыт. Оксана өтөкүнөн ахнары неделага сакалы бечет тугусуруйда. Бұ неделі әлбәғ жоғын сонын ақ болла. Бұтығынан қағыт сұрналыстыра сұрыққа тихен анарын ұрыттылар. Қолы бұра. Бүліғылығын олық сола қағыт. Бәтінсі тәғін өмірігер Илдархан мұ бұдушы Россия ден проект тұғынан саңа ұяғын оны жоқызғай қорат бәхес нөмірді ақыз қолатығар. Россия өрігі үретін оғылыры күтті бірге толыр бұдың тұғынан бастақы бала қағыты арды. Бұт емені сұрналыз Николай Федоров әбесі тәрен қампа ортыз қолатын директері Вероника Семеноваттан точка роста кейін үлетін қамнағын тұғынан сәргесті.
Оттен Эркея Кахака Джон Сергей Сенгаритин тардыбыт сонунынан дойду президент Владимир Путин өлөнүр хытурур моста брайеген өйүрүн билдер битин тухнан болла. Бутухнан Джон Санаатын этитин кахыт бастакыс рейттен Сергей Кахап. Бүгінерге майалар бир дойдулақтыра білілі сударыстыбаннай политический деятель Иннокентий Игнатьев түрәбіті тоғын сылатолла рүйді боларыны дықағайстыва тұғаранамыт сонуны мелбек. Алдарбесті аққа идеха брахнега тәрелінне өрісіңгірні хелектерге сылғы кыстыға қайдақ болу құрдығын. Қочоғы саңа бағыны қағайстыван тәрелмет Вячеслав Соколов үлеттен қамнахан тұғынан әркәйі қағыт айыр үлеттірі сырдаталар. Салгы қаңалас қағыты қылғасты ғыртабы жөпіңі Самартай кооператив продукция. Саңа сығынарида мантанине тетрабакыттақ үйт онына әткен сербеті тақсар болла. Юрағыры салаты ғырлохан тәрәхінінен түріпіттер бастықы форумдары болла. Манна Москваттан экономика үрдікі сколатыны специалистері кәлін мастер-класстары сессияны ұтыстылыр. Оны тәңе түріпіттер оғой би юрақ тәхнигер технической бұстапканы көрділер. Оны тәңе горнай нам қаңалас лустыра бәуқым үйуға сабағылағынырын ұрыттылыр. Қағыт сурналыстыра маны тәңе көрдемге театр марафонын тұғынан сырдатылыр, онына Покровскайдағы арчы жетін оғылырған аны ұпытты туымларын тұғынан сұрыйдылыр. Алексей Улустағы бәчәт сонынтан қылғастық сырдатта қатеннек. Оксана Мақтанабын. Үйнер сыл самай улахан солталақ бәле түгеннен Лукай өргөйдөк 15 сылын бәле тәхін болар. Ол қарақ улақ онна тылынан көәне тілібәт үрдік өрілі әқтінші 945 сыл өмейін 9 күні өйттен сұрақтан өрі үмнілі бат. Бүгінгеттен сағылаған бігі неделі түмгін тағарар бері бітігер көйі үбілөйді асылғаран аллақ кертік-кертік сүжеттері тағарық бұд. Онын мантан салғы коллегам Екатерина Амосова республикаға сағалан бұд, иелер құрсын бұғылары ден улахан проекты онан сырдатар. Нет, они были мои мальчики. Иен амчы сүреға үтүш, қарасты соқтур, бес қодай олаттырын кү ханна қыргығыген әліппейт Февроне Малгина сыралған баға олықтон барғыр дейре оспатоғым, иккел өксөй бөтір бағылай испирден, келлерден испирден көміс оғар 1969 сылла қабаран түрәбі дөйдітін қара бұрын ұран кәлі ақты әбді. Бұ тұрабыт бігі Ленинградқы Пискоревскі клубы ға. Әбәтін атынан сұрақтанмейт Февроне Терентьевна тая кестенмейт сірігер барса сылдыбытын бәғаға көрдігі дүйір. Кейі күті сүрі ұядыер түгені теген ақтар. Онтон Москва анығар оқты бұд бөтірдәк бағылай көмісі оқтара білігін да көстілік. Әбәм әттереті бұл олық күл көмір бұл бұттары бұл олығын келінлер бұл. Құтын қалларан бар күтті. Ұғыс алдан өспеғіттен Матриона Румянцева қырғыз қонуытығар сәтті олын алған атар бұдам. Келлерден сүреған түйет жапчытын бұ ортадай дұттан күренер дейірі кетеяқты әбдім. Сәрі оны ұғыс алдан ең сала бұдар келлер өйететілден тұралар. Бұратты бойынлар тұстарынан бе келбет жаңа. Суастақ содалақ сәрейге сақа сәрейттен 6-12 түгінші олан жан аттамыдыттан аңарыттан ордуға әргелі бәдіға. Қатышқа көрдіғы бұл бігі бар тұқтен Николай Көріш. Бұғы бұрындақ ұбай бабаға ұбай бұлана олықты сәрей олық сұта қабыды. Вот бұлжа ардағын анығар сұрағы суық сөппет Николай бесіні бі Аканешниковтартан бейдестерім. Сәрі сағалынатын күтті уалаттар ұтусы бұ бебеске тұтан, са-садық тұтан кіргіз күттірім. Келлерден бағылай қабыр қапсығыға өстеуақ бұлжа тұттан оғынна дейін қара сұрып келер, олғынан баран иете ағата үйеріқтірін иін сымые сұрақ болар. Арай Николай сондық 27-гер әргелі бәтеға. Ол ғынан баран кені медалионын көрдүйір әтерәт болар. Оны социалный сетіменен сиен аймаға Степан Идалахан саллат үмі бәлетін түрік сірігер ағылбыттара. Ол медалионын бігі бірақып баран Аканешка Кенадий Горыш. Бұл дөгер ола баран ағылбыта. Оны баға бұтын 2015 сылдаққа манна жауыл бұл хақайреттен барға кейі қейбіттір.
Дорогу папо, он у кого-то бывает, а вот. Дондорбо палер виттер волле, тогда вы реакти виттер волле. Гырахылақ иелері керестен, Россия иелері қамсағын сақасырын аяғы салата көрдүйір чинчиелі өне көгіләді. Барын әхелектерінен баратнан сағылан, ұмайын тоғыз күнігер, көйі күнігер, бігі иелер бүткімі сааттары сұрылан, дәбістенге бұ бесмертіне полк көй бұт ветеранларын, көй бұт бойынлары тұл ветеранларын күтірі тенге қамсықтақтырды. Саллат елерин атырын соларын чапчылағыны жекускайгы уанна алты улуска иле хаванылан сыйы материал мүнюллар. Бир көхтө қамсағын аммаларға барар. Қолыбыр болуғыр олан көрдер боллақ бұтына, хүрбе алты ие болуынна. Олонтан Новикова Борисова Наталья Гавриловна тоғысы оғы иеті, бес уола хереге бар бұттыр. Ол бес оғы бар бұтыттан үйе өлбіт. Маныға күн күбейджан қартысқанан мөрсеннері олықтырын тұхынан сибидене кемчеде ирдер үлені туарай дейір. Ол да болыр нұруат бүттіуіне тұрындағына қорсын салаттыр елерем өлбет сүппет тұйынан ықтарам. Екатерина Мосова, Жолыс Некентиев, Узалдан Амма филиалары. Мана неделе түміктерін тағарар күнтен күн бейліне түміктеуін, онтан кім сұрақ материалары сете көрбетіқ. НВК-тере онлайн.ру, онна як сүрбет өт порталларға, YouTube каналға кейрен сегелей көрек құтын сөп. Әтенге болын, көрсеқа дерің.